Исчи зӕгъдзӕн, ӕмӕ Уралмӕ цӕмӕн ахӕццӕ стут, кӕд ӕмӕ нӕхимӕ дӕр ахӕм нывтӕ ссарӕн ис? Гӕнӕн ис ӕмӕ раст уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уын мӕнӕ ныртӕккӕ ӕвдисӕнтӕ дӕр фенын кӕндзыстӕм. Нӕ режиссеры къухы цы кадртӕ ис, уыдон уын хӕссӕм уӕ размӕ. Систой сӕ горӕты цӕрджытӕ, интернетмӕ та бафтыдысты портал Осетия News-ы фӕрцы. Куыд уынут, афтӕмӕй фӕндагӕй мӕнг муртӕ йеддӕмӕ ницыуал аззад. Кадртыл сабитӕ сӕхи ирхӕфсынц цъымараты хсӕн. Ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты рацӕуӕнты тӕккӕ цур сты. Исгӕ та сӕ скодтой Тургеневы номыл уынгыл. Дзыхъхъытӕй нал зыны фӕндаг. Радиоуылӕнтӕй кусгӕ хъазӕн хӕдтулгӕты цы сывӕллӕттӕ бады, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, рагацау ахуыр кӕнынц сӕхи ахӕм нывтӕм. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕ ныййарджытӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ӕфтауынц царды ӕцӕгдзинадыл. Фӕлӕ хъазӕн ныхӕстӕ иуварс куы фӕуадзӕм, уӕд та суанг такситы шофыртӕ дӕр нӕ комынц ацы ранмӕ, нӕ хӕдтулгӕ искуы азгъӕлдзӕн, зӕгъгӕ. Раздӕр адӕм хъаст кодтой горӕты администрацимӕ, уым сын зӕрдӕ бавӕрдтой, ацы аз сын сӕ уынгмӕ кӕй базилдзысты, уымӕй.